Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula iKaizer Chiefs ayimanga isazawugalela abadlali, isazobafaka phaa eNaturena. Khumbula lo iKaizer Chiefs yona isafake nje abadlali ababini qha kuphela kule transfer window. Isafaka ugoalkeeper lo uRonaldo lena, yaphinde yafaka phaa inkwenkwenyana ke nguThabiso Molisane. Bobabini ke ngabo abadlali abasasayinwe liqela kule Kaizer Chiefs. Ndicinga uba ke Kaizer Chiefs banintsi abadlali ke abasondezwa okanye aboyanyaniswa neqela ke le Kaizer Chiefs. Uzothi ga ngoku abadlali ke zikhona ii-midfielders endicinga into yokubana iKaizer Chiefs zijongile ezifana phaa noJimmy Webb, ezifana phaa ke nale nkwenkwenyana sistriker okanye athekayo phaa ebizwa ukubana ke nguPhili. Bakhona abadlali ke ooJimmy Webb, abadlali abafana noPhili, abadlali ke abakhoyo. Ngubani omnyana nomfananyana ke ndambona ke ndeva kuthiwa naye ingathi ke iKaizer Chiefs imjongo, ngoba iKaizer Chiefs ke ibethakala kakhulu kweli cala lasebunxele kwi-left back. Khumbula loo nto yokubana ke iKaizer Chiefs njengoba ibethakala kwi-left back, ine-left back eyi-1 eme ngayo enguCross lo ebeye phaa kwi-World Cup. Xa the izibane zacika kuCross, iKaizer Chiefs iyalimala kakhulu. Kulapho ke ibithanda ukwehlisa phaa u-Eden McCarthy aendaphe eyodlala la left back, umfana omdala eyi-centre back. Loo nto ke ikuxelela likhulu ukubana ke oomako umsebenzi wabo uthanda ungabonakali xa kuthi kulimele uCross kuthathwe i-centre back iyodlalisa i-left back, ube wena ukhona uyi-left back okwenyaniso, kodwa kuyothathwa i-centre back yehliswe. Loo nto ithetha likhulu nganto yokubana ke igalelo nalo kule timu alibonakali ncam. Yiyo loo nto ke iKaizer Chiefs ke ithe gqolo isitsho sithi iyashota phaa kwi-left back, ngoba ugoalkeeper seyimfakile, centre back sebeyifakile, kushota i-left back, kushota i-central midfielder, kushota i-attacking midfielder. Endiqiniseke into yoba zezo positions ke iKaizer Chiefs oshota ngazo. Noba ke ngafumana attacking midfielders eziyi-2, ifumane unumber 10, ifumane ngoku i-central midfielder, ifumane i-left back, yobe ke iKaizer Chiefs ke igqibile. Ngoba phaa kwi-right back abafana abadala hayi bamnandi, bamile. Kwi-centre back zabo yile nkwenkwenyana egqityosayo uMolisane, ibe yile nkwenkwenyana inguGiven Msimange, ibe nguZitha Khwinika, ibe ngu-Innocent Miguel. Yabona ke zo centre back noko ingathi nazo centre back endicinga uba ke noko ke ngaxhathisa phaa naphaa ngazo. Xa kucaba ke kunzinyanyana mhlawumbi ngayengeza ke enye ke centre back xa kucaba ke iKaizer Chiefs ke ithi noko ayikagqibi uthatha phaa ku-centre back. Kodwa kwezi ii-positions sendizibalile mele yenze sure into yokubana ke iyongeza phaa iKaizer Chiefs ekuathekeni kunumber 10, central midfielder, left back. Nazo ii-positions endicinga uba ke iKaizer Chiefs ngoku bokume bejongana nazo baphulaphula. Kodwa ke abafana badala kuthiwa make kuhlalwe kuzolwe, kuninzi okuzovela, kuninzi okuzayo apha ke kuqela ke leKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke isazawumemezela abadlali iKaizer Chiefs ke baphulaphuli. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.